Los bueyes y el eje de la carreta. Arrastraban unos bueyes una carreta cuyo eje chirriaba ruidosamente. «Oye, amiga, somos nosotros quienes llevamos la carga, ¿y eres tú quien se queja?» Moraleja. En la vida encontrarás a muchos que se fingen cansados de ver trabajar a otros. El buey y el mosquito. En el cuerno de un buey se posó un mosquito. Luego de permanecer allí largo rato, al irse a su vuelo preguntó al buey si se alegraba que por fin se marchase. El buey le respondió: «Ni supe que habías venido, tampoco notaré cuando te vayas». Moraleja. Pasar por la vida sin darle nada a la vida es ser insignificante. La víbora y la zorra. Arrastraba la corriente de un río a una víbora enroscada en una maraña de espinas. La vio pasar una zorra que descansaba y exclamó: «¡Para tal clase de barco, tal piloto!». Moraleja. Personas perversas siempre conectan con situaciones perversas. La víbora y la lima. A un taller de un herrero entró una víbora, pidiéndole caridad a las herramientas. Después de recibir algo de todas, faltando solo la lima, se le acercó y le suplicó que le diera alguna cosa. «Bien engañada estás», repuso la lima, «si crees que te daré algo. Yo que tengo la costumbre no de dar, sino de tomar algo de todos». Moraleja. Nunca debes esperar obtener algo de quien solo ha vivido de quitarle a los demás. La víbora y la culebra de agua. Una víbora acostumbraba a beber agua de un manantial, y una culebra de agua que habitaba en él trataba de impedirlo, indignada porque la víbora, no contenta de reinar en su campo, también llegase a molestar su dominio. A tanto llegó el enojo que convinieron en librar un combate. La que consiguiera la victoria entraría en posesión de todo. Fijaron el día, y las ranas, que no querían a la culebra, fueron donde la víbora, excitándola y prometiéndole que la ayudarían a su lado. Empezó el combate, y las ranas, no pudiendo hacer otra cosa, solo lanzaban gritos. Ganó la víbora y llenó de reproches a las ranas, pues en vez de ayudarle en la lucha, no habían hecho más que dar gritos. Respondieron las ranas: «Pero compañera, nuestra ayuda no está en nuestros brazos, sino en las voces». Moraleja. En la lucha diaria tan importante es el estímulo como la acción. El cisne tomado por ganso. Un hombre muy rico alimentaba a un ganso y a un cisne juntos, aunque con diferente fin a cada uno. Uno era para el canto y el otro para la mesa. Cuando llegó la hora para la cual era alimentado el ganso, era de noche, y la oscuridad no permitía distinguir entre las dos aves. Capturado el cisne en lugar del ganso, entonó su bello canto preludio de muerte. Al oír su voz, el amo lo reconoció y su canto lo salvó de la muerte. Moraleja. Antes de tomar una acción sobre alguien o algo, ya sea que le beneficie o perjudique, primero debemos asegurarnos de su verdadera identidad. El cisne y su dueño. Se dice que los cisnes cantan justo antes de morir. Un hombre vio en venta a un cisne, y habiendo oído que era un animal muy melodioso, lo compró. Un día que el hombre daba una cena, trajo al cisne y le rogó que cantara durante el festín. Mas el cisne mantuvo el silencio. Pero un día, pensando el cisne que ya iba a morir, forzosamente lloró de antemano su melodía. Al oírle, el dueño dijo: «Si solo cantas cuando vas a morir, fui un tonto rogándote que cantaras en lugar de inmolarte». Moraleja. Muchas veces sucede que tenemos que hacer a la fuerza lo que no quisimos hacer de voluntad. El gato y las ratas. Había una casa invadida de ratas. Lo supo un gato y se fue a ella, y poco a poco iba devorando las ratas. Pero ellas, viendo que rápidamente eran cazadas, decidieron guardarse en sus agujeros. No pudiendo el gato alcanzarlas, ideó una trampa para que salieran. Trepó a lo alto de una viga, y colgado de ella se hizo el muerto. Pero una de las ratas se asomó, lo vio y le dijo: «Oye, amiguito, aunque fueras un saco de harina, no me acercaría a ti». Moraleja. Los malvados, cuando no pueden dañar a sus víctimas directamente, buscan un atrayente truco para lograrlo. Cuídate siempre de lo que te ofrecen como muy lindo y atrayente. Los ratones y las comadrejas. Se hallaban en continua guerra los ratones y las comadrejas. Los ratones, que siempre eran vencidos, se reunieron en asamblea y pensando que era por falta de jefes, que siempre perdían, nombraron a varios estrategas. Los nuevos jefes recién elegidos, queriendo deslumbrar y distinguirse de los soldados rasos, se hicieron una especie de cuernos y se los sujetaron firmemente.
Vino la siguiente gran batalla, y como siempre, el ejército de los ratones llevó las de perder. Entonces todos los ratones huyeron a sus agujeros, y los jefes, no pudiendo entrar a causa de sus cuernos, fueron apresados y devorados. Moraleja: cuando adquieras puestos de alto nivel, no te vanaglories, pues mucho mayor que la apariencia del puesto es la responsabilidad de cumplir lo encomendado. El ratón campesino y el ratón cortesano. Un ratón campesino tenía por amigo a otro de la corte y lo invitó a que fuese a comer a la campiña. Mas como solo podía ofrecerle trigo y hierbajos, el ratón cortesano le dijo: «¿Sabes, amigo, que llevas una vida de hormiga? En cambio, yo poseo bienes en abundancia. Ven conmigo y a tu disposición los tendrás». Partieron ambos para la corte. Mostró el ratón ciudadano a su amigo trigo y legumbres, higos y queso, frutas y miel. Maravillado, el ratón campesino bendecía a su amigo de todo corazón y renegaba de su mala suerte. Dispuestos ya a darse un festín, un hombre abrió de pronto la puerta. Espantados por el ruido, los dos ratones se lanzaron temerosos a los agujeros. Volvieron luego a buscar higos secos, pero otra persona incursionó en el lugar, y al verla, los dos amigos se precipitaron nuevamente en una rendija para esconderse. Entonces el ratón de los campos, olvidándose de su hambre, suspiró y dijo al ratón cortesano: «Adiós, amigo, veo que comes hasta hartarte y que estás muy satisfecho, pero es al precio de 1000 peligros y constantes temores. Yo, en cambio, soy un pobrete y vivo mordisqueando la cebada y el trigo, mas sin congojas ni temores hacia nadie». Moraleja: es tu decisión escoger el disponer de ciertos lujos y ventajas que siempre van unidos a congojas y zozobras, o vivir un poco más austeramente, pero con más serenidad. El ratón y la rana. Un ratón de tierra se hizo amigo de una rana, para desgracia suya. La rana, obedeciendo a desviadas intenciones de burla, ató la pata del ratón a su propia pata. Marcharon entonces primero por tierra para comer trigo, luego se acercaron a la orilla del pantano. La rana, dando un salto, arrastró hasta el fondo al ratón, mientras que retozaba en el agua lanzando sus conocidos gritos. El desdichado ratón, hinchado de agua, se ahogó, quedando a flote atado a la pata de la rana. Los vio un milano que por ahí volaba y apresó al ratón con sus garras, arrastrando con él a la rana encadenada, quien también sirvió de cena al milano. Moraleja: toda acción que se hace con intenciones de maldad siempre termina en contra del mismo que la comete. El milano que quiso relinchar. Tuvo antiguamente el milano otra voz, una voz penetrante. Pero oyó un día a un caballo relinchar admirablemente y lo quiso imitar. Pero a pesar de todos sus intentos, no logró adoptar exactamente la voz del caballo y perdió además su propia voz. Así quedó sin la voz del caballo y sin su voz antigua. Moraleja: nunca te dispongas a imitar las cualidades ajenas si no tienes la preparación y condiciones adecuadas para hacerlo, so pena de quedar como un vulgar y fracasado envidioso. El milano y la culebra. Raptó un milano a una culebra, elevándose por los aires. La culebra se volvió y le mordió, cayendo ambos desde lo alto a un precipicio, y el milano murió. Dijo entonces la culebra: «Insensato, ¿por qué has querido hacer mal a quien no te lo hacía? En justicia has sido castigado por haberme raptado sin razón». Moraleja: nunca busques dañar a tu prójimo, no vaya a ser que sin que lo notes sea más fuerte que tú y te haga pagar tus injusticias. El milano y la gaviota. Tragó una gaviota a un pez demasiado grande y le estalló la garganta, quedando muerta a la orilla de la playa. La vio un milano y dijo: «Tienes tu merecido, porque sabiendo de tu capacidad, abusaste de lo que te estaba permitido». Moraleja: sabiendo cuáles son tus capacidades, nunca intentes sobrepasarlas si no te has preparado para ello. El alción. Este pájaro gusta de la soledad y vive siempre a orillas y sobre el mar. Se dice que para huir de los hombres que le dan caza, hace su nido en las rocas de la orilla. Un día, un alción que iba a poner se encaramó a un montículo y, divisando un peñasco erecto dentro del mar, hizo en él su nido. Al otro día que salió en busca de comida, se levantó el mar por una borrasca, alcanzó al nido y ahogó a los pajarillos. Al regresar el alción y ver lo sucedido, exclamó: «Desdichado de mí, huyendo de los peligros conocidos de la tierra, me refugié dentro del mar y me fue peor.
Moraleja: si tienes que adentrarte en lo desconocido, ten en cuenta la llegada de sorpresas agradables y desagradables. Nunca te confíes a ciegas de lo que no conoces. En terrenos nuevos, anda con paso sereno y ojos bien abiertos. El tordo. Picoteaba un tordo los granos de un bosquecillo de mirlos, y complacido por el placer de sus pepitas, no se decidía a abandonarlo. Un cazador de pájaros observó que el tordo se acostumbraba al lugar y lo cazó. Viendo el tordo su próximo fin, dijo: «Oh, desgraciado, por el placer de comer me he privado de la vida». Moraleja: nunca te excedas de lo que encuentres placentero, no vaya a ser causa de tu desgracia. La paloma y la hormiga. Obligada por la sed, una hormiga bajó a un manantial y, arrastrada por la corriente, estaba a punto de ahogarse. Viéndola en esta emergencia una paloma, desprendió de un árbol una ramita y la arrojó a la corriente, montó encima a la hormiga salvándola. Mientras tanto, un cazador de pájaros se adelantó con su arma preparada para cazar a la paloma. Le vio la hormiga y le picó en el talón, haciendo soltar al cazador su arma. Aprovechó el momento la paloma para alzar el vuelo. Moraleja: siempre corresponde en la mejor forma a los favores que recibas. Debemos ser siempre agradecidos. La golondrina y el hijo pródigo. Un hijo pródigo, habiendo derrochado su patrimonio, solo le quedaba un manto. De repente vio a una golondrina que se había adelantado a la estación. Creyendo que ya llegaba la primavera y que por lo tanto no necesitaría más del manto, fue también a venderlo. Pero regresó el mal tiempo y el aire se puso más frío. Entonces, mientras se paseaba, halló a la golondrina muerta de frío. «Desgraciada», le dijo, «nos has dañado a los dos al mismo tiempo». Moraleja: toma nota de si es la hora correcta antes de ejecutar una decisión. Una acción a destiempo puede ser desastrosa. La gaviota, el espino y el murciélago. Se asociaron una gaviota, un murciélago y un espino para dedicarse juntos al comercio. El murciélago buscó dinero, el espino unas telas y la gaviota una cantidad de cobre, hecho lo cual aparejaron un barco. Pero surgió una tremenda borrasca hundiéndose la barca y la carga. Solo salvaron sus vidas. Por eso desde entonces la gaviota revolotea siempre al acecho en las orillas para ver si el mar arroja en alguna playa su cobre. El murciélago, huyendo de sus acreedores, solo sale de noche para alimentarse. Y el espino, en fin, apresa la ropa de los viajeros, tratando de reconocer sus telas. Moraleja: siempre volvemos a lo que es de nuestro verdadero interés. El murciélago y las comadrejas. Cayó un murciélago a tierra y fue apresado por una comadreja. Viéndose próximo a morir, imploró el murciélago por su vida. Le dijo la comadreja que no podía soltarle porque de nacimiento era enemiga de los pájaros. El murciélago replicó que no era un pájaro sino un ratón, librándose con esta astucia. Algún tiempo después, volvió a caer de nuevo en las garras de otra comadreja y le suplicó que no lo devorara. Contestó esta comadreja que odiaba a todos los ratones. El murciélago le afirmó que no era ratón sino pájaro, y se libró así por segunda vez. Moraleja: sepamos siempre adaptarnos a las circunstancias del momento si deseamos sobrevivir en cualquier rama de la vida que actuemos. El murciélago y el jilguero. Un jilguero encerrado en una jaula colgada en una ventana cantaba de noche. Oyó un murciélago desde lejos su voz y acercándosele, le preguntó por qué cantaba solo de noche. «No es sin razón», repuso, «porque de día cantaba cuando me atraparon, pero desde entonces aprendí a ser prudente». «Pues no es ahora cuando debías serlo, pues ya estás bien enjaulado, sino debió haber sido antes de que te capturaran», replicó el murciélago. Moraleja: la prudencia es para vivirla antes de caer en el error, no para después de la desgracia. El asno y la perrita faldera. Un granjero fue un día a sus establos a revisar sus bestias de carga. Entre ellas se encontraba su asno favorito, el cual siempre estaba bien alimentado y era quien cargaba a su amo. Junto con el granjero venía también su perrita faldera, la cual bailaba a su alrededor, lamía su mano y saltaba alegremente lo mejor que podía. El granjero revisó su bolso y dio a su perrita un delicioso bocado y se sentó a dar órdenes a sus empleados. La perrita entonces saltó al regazo de su amo y se quedó ahí, parpadeando sus ojos mientras el amo le acariciaba sus orejas. El asno, celoso de ver aquello,
Se soltó de su jáquima y comenzó a pararse en dos patas tratando de imitar el baile de la perrita. El amo no podía aguantar la risa, y el asno, arrimándose a él, puso sus patas sobre los hombros del granjero, intentando subirse a su regazo. Los empleados del granjero corrieron inmediatamente con palos y horcas, enseñándole al asno que las toscas actuaciones no son cosa de broma. Moraleja: no nos dejemos llevar del mal consejo que siempre dan los injustificados celos. Sepamos apreciar los valores de los demás. El oso y la zorra. Se jactaba un oso de amar a los hombres vivos por la razón de que no le gustaban los cadáveres. La zorra le replicó: «Quisieran los dioses que destrozaras a los muertos y no a los vivos». Moraleja: nunca pienses en destruir lo que es útil. Si quieres mejorar algo que funciona, tómalo como base inicial, sin dañarlo, y no como material de desecho. La alondra moñuda. Una alondra moñuda cayó en una trampa y se dijo suspirando: «Desgraciada alondra, a nadie has robado ni oro ni plata, ni cosa valiosa alguna, pero llevarse un insignificante granito de trigo ajeno será la causa de tu muerte». Moraleja: nunca te expongas a un gran peligro por un mezquino beneficio. Los caracoles. El hijo de un labrador se hallaba tostando unos caracoles. Oyéndoles crepitar, dijo: «Ah, miserables animalejos, están sus casas ardiendo y aún cantan». Moraleja: hacer las cosas fuera del tiempo o lugar que les corresponde no es nada inteligente. Las liebres y las ranas. Se reunieron un día las liebres y se lamentaban entre sí de llevar una vida tan precaria y temerosa, pues, en efecto, no eran víctimas de los hombres, de los perros, de las águilas y otros muchos animales. Más valía morir de una vez que vivir en el terror. Tomada esta resolución, se lanzaron todas al mismo tiempo a un estanque para morir en él ahogadas. Pero las ranas, que estaban sentadas alrededor del estanque, en cuanto oyeron el ruido de su carrera, saltaron asustadas al agua. Entonces una de las liebres, la que parecía más inteligente que las demás, dijo: «¡Alto, compañeras! No hay que apurarse tanto, pues ya veis que aún hay otros más miedosos que nosotras». Moraleja: el consuelo de los desgraciados es encontrar y ver a otros en peores condiciones. La comadreja y la lima. Se introdujo una comadreja en el taller de un herrero y se puso a lamer una lima que ahí se encontraba. Al cabo de un rato, su lengua arrojaba sangre en abundancia, y la comadreja se puso muy feliz, pensando que había arrancado algo al hierro, hasta que acabó por perder su propia lengua. Moraleja: piensa siempre que, si haces un daño, tarde o temprano, éste regresará contra ti. El cerdo y los carneros. Se metió un cerdo dentro de un rebaño de carneros y pacía con ellos. Pero un día lo capturó el pastor y el cerdo se puso a gruñir y forcejear. Los carneros lo regañaban por gritón diciéndole: «A nosotros también nos echa mano constantemente, y nunca nos quejamos». «Ah, sí», replicó el cerdo, «pero no es con el mismo fin. A ustedes les echan mano por la lana, pero a mí es por mi carne». Moraleja: perder lo recuperable no nos debe preocupar, pero sí el perder lo que es irreparable. El atún y el delfín. Viéndose un atún perseguido por un delfín, huía con gran estrépito. A punto de ser cogido, la fuerza de su salto le arrojó sin darse cuenta sobre la orilla. Llevado por el mismo impulso, el delfín también terminó en el mismo sitio. Se volvió el atún y vio al delfín exhalando el último suspiro. «No me importa morir», dijo, «porque veo morir conmigo al causante de mi muerte». Moraleja: sufrimos con menos dolor las desgracias que nos hacen padecer cuando las vemos compartidas con quienes nos las causan. La mosca. Cayó una mosca en una olla llena de carne. A punto de ahogarse en la salsa, exclamó para sí misma: «Comí, bebí y me bañé. Puede venir la muerte, no me importa ahora». Moraleja: al irresponsable no le importa el fracaso si su llegada a él le depara buenos momentos. Las moscas. De un panal se derramó su deliciosa miel y las moscas acudieron ansiosas a devorarla. Y era tan dulce que no podían dejarla, pero sus patas se fueron prendiendo en la miel y no pudieron alzar el vuelo de nuevo. Ya a punto de ahogarse en su tesoro, exclamaron: «Nos morimos, desgraciadas nosotras, por quererlo tomar todo en un instante de placer». Moraleja: toma siempre las cosas más bellas de tu vida con serenidad, poco a poco, para que las disfrutes plenamente.
no te vayas a ahogar dentro de ellas. La hormiga. Dice una leyenda que la hormiga actual era en otros tiempos un hombre que, consagrado a los trabajos de la agricultura, no se contentaba con el producto de su propio esfuerzo, sino que miraba con envidia el producto ajeno y robaba los frutos a sus vecinos. Indignado Zeus por la avaricia de este hombre, le transformó en hormiga. Pero, aunque cambió de forma, no le cambió el carácter, pues aún hoy día recorre los campos, recoge el trigo y la cebada ajenas y los guarda para su uso. Moraleja: aunque a los malvados se les castigue severamente, difícilmente cambian su naturaleza desviada. La hormiga y el escarabajo. Llegado el verano, una hormiga que rondaba por el campo recogía los granos de trigo y cebada, guardándolos para alimentarse el invierno. La vio un escarabajo y se asombró de verla tan ocupada en una época en que todos los animales, descuidando sus trabajos, se abandonan a la buena vida. Nada respondió la hormiga por el momento, pero más tarde, cuando llegó el invierno y la lluvia deshacía las boñigas, el escarabajo hambriento fue a pedirle a la hormiga una limosna de comida. Entonces sí respondió la hormiga: «Mira, escarabajo, si hubieras trabajado en la época en que yo lo hacía y tú te burlabas de mí, ahora no te faltaría el alimento». Moraleja: cuando te queden excedentes de lo que recibes con tu trabajo, guarda una porción para cuando vengan los tiempos de escasez. Los dos escarabajos. Pacía un toro en una pequeña isla y dos escarabajos se alimentaban de su boñiga. Llegado el invierno, uno de ellos dijo al otro que iba a cruzar el mar a fin de que su compañero tuviera suficiente alimento, mientras él pasaría el invierno en tierra firme. Agregó que si encontraba comida en abundancia, le traería a él también. Cuando el escarabajo llegó al continente, encontró en él muchas y frescas boñigas, por lo que se estableció allí y se alimentó abundantemente. Pasó el invierno y volvió a la isla. Al verle su compañero gordo y saludable, le reprochó que no le hubiera llevado nada de lo prometido. «No me culpes a mí», repuso, «sino a la naturaleza del lugar, porque se puede encontrar con qué vivir en él, pero es imposible alzar vuelo con tanta carga». Moraleja: siempre encontrarás supuestos amigos muy buenos para adular y prometer, pero no pasan de ahí, negándose a la hora real de hacer un favor. Los delfines, la ballena y la caballa. Delfines y ballenas libraban entre sí una batalla. Como la lucha se prolongaba con encarnizamiento, una caballa, que es un pez pequeño, salió a la superficie y quiso reconciliarlos. Pero un delfín tomó la palabra y dijo: «Nos humilla menos combatirnos y morir los unos por los otros que tenerte a ti por mediador». Moraleja: hay personas sin valor alguno que, en épocas de confusión, se llegan a creer grandiosas. La langosta de mar y su madre. «No andes atravesada y no roces tus costados contra la roca mojada», decía una langosta marina a su hija. «Madre», repuso ésta, «tú, que quieres instruirme, camina derecha y yo te miraré y te imitaré». Moraleja: antes de dar un consejo con tu palabra, primero dalo con tu ejemplo. El tordo. Un tordo picoteaba los granos de un bosquecillo de mirlos y, complacido por la dulzura de sus pepitas, no se decidía a abandonarlo. Un cazador de pájaros observó que el tordo se acostumbraba al lugar y lo casó con liga. Entonces el tordo, viendo próximo su fin, dijo: «Desgraciado, por el placer de comer me he privado de la vida». Moraleja: nunca dejes que un momentáneo placer te cierre las puertas de por vida. El castor. El castor es un animal que vive en los pantanos. Ciertas de sus partes sirven, según dicen, para curar algunas enfermedades. Por eso, cuando se ve descubierto y perseguido para cortarle las partes, sabiendo por qué le persiguen, huye hasta alguna distancia, sirviéndose de la rapidez de sus pies para conservarse intacto. Pero cuando se ve perdido, él mismo corta sus partes, las arroja y salva de este modo su vida. Moraleja: a veces deshacerse de algunas fortunas puede significar evitarse una tragedia. El sol y las ranas. Llegó el verano y se celebraban las bodas del sol. Se regocijaban todos los animales de aquel acontecimiento, faltando poco para que también las ranas fueran de la partida, pero una de ellas exclamó: «Insensatas, ¿qué motivo tenéis para regocijaros? Ahora que es el solo, seca todos los pantanos. Si toma mujer y tiene un hijo como él, ¿qué nos quedará por sufrir?».
Moraleja: antes de celebrar un acontecimiento, primero ve sus futuras posibles consecuencias. Los árboles que querían rey. Decididos un día los árboles a elegir un rey que los gobernara, dijeron al olivo: «Reina entre nosotros». Y el olivo contestó: «¿Renunciar yo al líquido aceite que tanto aprecian en mí los dioses y los hombres para ir a reinar entre los árboles?» Y los árboles buscaron a la higuera pidiéndole: «Ven a reinar entre nosotros». Y la higuera respondió igualmente: «¿Renunciar yo a la dulzura de mis frutos para ir a reinar entre vosotros?» Entonces los árboles dijeron al espino: «Ven a reinar entre nosotros». «Si en verdad queréis ungirme para reinar entre vosotros, venid a poneros bajo mi amparo, o si no, que surja el fuego de la espina y devore los cedros del Líbano». Moraleja: quien no tiene buenos frutos que dar, lo malo que dé será para sufrimiento de los que le rodean.